Fi wedi edrych ymlaen at y darn yma o'r rhaglen trwy'r dydd, mae rai fi weid. Achos Gareth, ti'n mynd i fod yn coginio y gacen gaws yn dwy ti. I'm on excited iawn. Ydw i. Nawr te, fi'n clywed bod ti wedi bod yn ymarfer ddo, ges ti gyfle da? Do, fe fes i ddo yn llan ddewi brefi gyda'r criw lan fyna, a fe wnaethon ni baratoi'r gacen gaws lan fyna hefyd, a nhw'n wedi i plesio, mae rhaid fi weid. Ac maen nhw'n gwylio heddi i Mae gen ti feirniaid eraill yn fan hyn, so dim pwysau. Ifon Edwards a'i ffrindiau'n gwylio. Ie, na fe, lan fyna yn y pentre. Reit, so ni'n mynd i baratoi'r gacen gaws. Mae'r cam cyntaf yw'r crwchan ar y gres, so ti'n mysio fiolch i'r crwchan o'r gynna, achos dwi dal i fod yn toddi menyn. Oce, iawn. Achos mi wnaethon ni baratoi y pwdin gyda menyn gynharach. So, un broses i ddechrau. Reit, so i'r crwchan, dwi am ychwanegu y menyn, so menyn hall, menyn Cymraeg. So maen nhw jyst i gael ei doddi wedyn ar y deg. A i'r sosban arall, fel bod fi'n cam ymlaen yn hunan, y mwyar. Rai anghywir. So mae eisiau 300 gram. So mae hynna'n mynd i'r sosban fach yma. Mae hwnna ddim ar goll. Sorry. Mynd i fewn i son y gwaith, fi wedi twtio nhw. Na ni, reit. A tina wedyn, y rheswm dwi wedi gwahanu y siwgr, achos mae un yn mynd i'r caws, a mae gweddill yn mewn i'r mwyar, fel bod ni'n rhoi'r ddoi mewn gyda'i gilydd. Na ni, reit, so mae hwnna'n mynd mewn hwnna. A mae hwnna'n cael ei fydferwi wedyn rhywbeth munud, ys bod yn lleihau a tywhau. So, mae'n debyg iawn i hwn stafio ymlaen i fyna. So dyna di'r broses ar ôl i Ie, na ni, so jyst gadael oeri, a mae'n trwchu, a rhoi'r gymysgedd i gyd drwy'r rhydill, gael gael gwared rhywfaint o'r hadau beth bynnag. Reit, so jyst gadael oeri. Wedyn, o'n i mlaen ar gyfer y tin, so tin gyda goriad ar yr ochr, a goriad ar y gwylod, fel bod e'n wilsio broses o ryddhau y gacen gaws. Mae'n lot haws i dynnu nhw allan. Mae'n rhwydd iawn. A bod ni'n iro fe, a rhoi darn o bapi gwrsaim ar y gwylod. A maint y tin i 8 modfedd ar draws. Wyt ti wedi rhoi papur yn awr i blesio owain? Dan o fe gynned o dde. Rhannu'n hipson i ddyn nhw. Tipyn mwy hwylus i ryddhau y pwdin. A'r prosesydd bwyd, mae dy fi 2 gwahanol fath o fisgedi, ychwanegu gwres a blas a ansawdd. Mae dy fi bisgedi sinsir, a hefyd digestive biscuits. Hain sy'n weithio ore. A ydych chi ddefnyddio rholbren, neu mae'n rhwydd iawn wrth mewn synthetic bwyd. Dwi'n malu nhw i man falu, ond bod nhw ddim yn rhy fan, achos chi eisiau rhywfaint o ansawdd. To fe gallech chi amrywio ar y bisgedi, so gallech chi ychwanegu bisgedi gyda menyn, bisgedi brau. Mae rhywun yn licio i fod... Na ni, ie, jyst bod chi'r mesur cywir, sef 200 gram. A mae'r menyn yn toddi, mae'r menyn yn canu, so to bod ni'n mynd doddi y menyn, achos byddwn ni'n colli ansawdd y bisgedi. So jyst bod yn ddigon... Mae hwnna ddim yn berwi. Na ni, ie. Reit, mae hwnna'n ddigon. Na ni. So hanner y menyn i fesur y bisgedi. A sy'n ni'n meddwl bod angen sgwlca, mynd ar bisgedi na go gloes os ydych chi rai yn y tŷ yn troio'i bisgedi. A mae hwn yn rhywbeth bach da iawn. Gwedwch chi bod ydych chi bisgedi wedi rhyw bisgedi yn weddill yn wylod yr basil, bisgedi, mae'r ateb i chi. So jyst yr hwnna at ei gilydd. A'r ansawdd dwi ar ôl i'w tywod llaeth. Na'r ansawdd delfrydol. Mae un dwrpyn bach fyna, a ni gawn ni wared hwnna falle. Reit, so hwnna'n mynd mewn i'r tin. So mae'n 2 wan o fath o gacen gaws i gael. Un ar gyfer pobi, a'r llall wedyn ar gyfer seto yn yr oergell. So mae hon yn mynd i'r oergell ar gyfer seto. A jyst wneud e'n wastad ar y wyneb. So yn delfrydol, bydde hon yn gwerthorogi hoi a saib yn yr oergell. So mae'n rhaid i ddychmygu nawr bod yr bisgedi mae wedi bod yn yr oergell am ryw 4 awr, a da ni'n barod nawr ar gyfer y topping neu'r llenwad. So jyst, le bach mwy amser ych chi adre neu tipyn mwy gwastad, bod ni'r llinell na'r y gwylod. A ar gyfer yr heinen nesa, mae eisiau caws i fennog, so to bod e'r dymerydd ystafell, mae chydig bach mwy hyblyg. A'r caws, y math gorau yw y caws da chi'n prynu mewn pecyn arian, un llawn braster, achos diw yr enw ar farchnad ar y pecyn, dwi ddim yn gweithio. So yr un mwy amlwg, yn llawn braster, dim hanner braster. A gweddill y siwgr wedyn, mae mewn i'r caws. Ond ydy o'n opsiwn i gweld ti'n dweud bod o'r cystal, a dwi'n gwybod bod chdi'n mynd trio wneud cacen iachus yn fan hyn, ti'n dal yn ôl ar y menyn a siwgr ag ati. Ond ydy o'n opsiwn os dwi'n eisiau wneud o'n iachach i ddefnyddio un hanner braster? Wel, y broblem yw, bydde'r gymysged bydd mwy llac, a bydde mwy glib, a bydde fe ddim yn gweithio mor dda yn yr oergell. Felly dyna ti'n fwy'n bod o'n dal at ei gilydd mwy na... Hwn sy'n gweithio'n well, achos mae'n trwchu gyda'r siwgr, so fel chi'n gwybod hwnna wedi trwchu nawr. Reit, so beth sy'n mynd i ddal yr holl beth mae di gilydd yw gelatin. So fan hyn, mae dy fi 2 llon llifwrdd o ddŵr o'r, a sgeintio 2 llon lliw de o gelatin, y powdwr, neu gallech chi brynu'n clir mewn tudalen. Gareth, gen ti ryw
Fi wneud y hanner ar ôl i orffan hyn i gyd o'n So eich jyst chi'n gadw gwybod. fod. A her yn y cloc A hefyd. mae hwnna'n mynd mewn i'r piwri a'i gymysgu. So mae dynnu'r gelatin wedi toddi dros dŵr cynnes. A mae hwnna'n mynd mewn i'r piwri mwyar. Mae hwnna'n mynd mewn i'r caws. A wedyn mae gyda ni hufen wedi chwirlio yn drwchus. Mae hwnna tôn ysgyfnhau yr holl beth. A just i glymu at ei gilydd. So ni'n mynd trwy'r yr elfen yma o effaith marmor. Ie. So fel ych chi'n plygu, mae'r gymysgedd yn tywhau. Mae'r lliw yn dod Ie. yna, Ie. dwi'n gyfoethog yn neis. A diw prosesu bwyd ddim yn gweithio, achos mae'r gymysgedd to yn mynd yn rhy lib a yn rhy lib. Alla i just tolli hwnna fewn i'r bwlen i orffen. Yn amlwg, Da ni'r mesur cywir wedyn ar gyfer maint y amlwg tin. mae angen i setio wedyn. Ie, mae hon yn mynd i'r ffwrn, i'r oergell am 4 awr, neu dros nos. Siwr i chi gyd, mae'n siwr i ti Gareth ti'n iawn. A- Neis dy weld i'n brysur na.